Thlirtu u le nau, nan zaten nan kut nem ka lo kai. Tuiṭum Malaysia khualipi i a ummi LCF camping le crusade hrangah tiin Siafai le Siamah Kiki kan sawm i, culen Pathian lamhruainak in camping le crusade kan neih ṭheh hnuah kan mi le sa lakah Pathian in thu le hla in kilkip i a hman reromi Safai hnenah dilin caan tawite biakkomnak i lo neih ka duh tiah ka request i, caan sunglawi tak mei in pe i, Safai tlun khalah ka lungawi zet i, thusuhnak tawite te hleice in hla thawi pehpar awmi tuizan ah kan sut aw ding i, thlirtu in thazaang la in a net tiang in thlirsak cio ding ka lo sawm si. Asile Safai, caan sunglawi in pek ruangah ka lungawi tuk. Ka lungawi. Nang cu Pathian zarah mi lo theih cia na si ruangah dunglam thu hla lam ka lo sut tam lo ding i, ka theih sual lo len hla hi a thawng leng rori Pathian in a lo pe zo tiah ka rak thei i, ka thinlung ten ka rak lo suang zet i, ziangtik kum in ha hla hi na phuah thok in von ruah thei pei maw? Na von cingkeng lai maw a kum hrawng? La tawite nauhak hla ka ti kei cu. Kum 7 kum 8 hrawng ka tin tawi tete ka tuah thok. Oh. Siar tah lo tete maw? Oh. Tlar hnih thum tete ti vel hrawng khi. A si tak ngai cu, na rak thok tuan zet ual. Si. Si ngai cu si na rak thok i cule tuah hin hla hi a fing ziang zet cekci hrawng ha aw na phuah, cekci lo len a hrawng hrang tal in sim thei pei maw? Mitui ka tuahmi 1215nak ka thei tu kha ka tuah ṭheh cia i maw? Khai, a va ropi ve, 1215. Cu zat zat hla lo petu Pathian kan thangṭhat taktak si. Amen. Cule cumi thawi pehpar aw in si. A hla na phuahmi pawl hi love song te an tel maw maw? Cumi pawl kha Pathian hla hlir han si. Mi ka siar himi tui cin cu Pathian hla. Love song ki mal tete ka rak tuah nan ka pianthar in ka hlon hlau thluh i, oh, keimah cin khal ka duh lo. Oh. Ka phum liam thluh. A si tak ngai cu, cu fing ziang zat hrawng ha rak si man ke? Tam lo, love song cu 20, 30 hrawng si ding. Oh, si ngai, si ngai. Lungawi um khat lamah Pathian i lo kawh hnuah cun na thlah top lawlaw si maw? Si, lungawi um cu len kan Falam mi ahcun ka theih sual lo le na phuah zat phuah an um ka zum lo. I 1215. Khai, a mak nasa i cui na hla phuahmi pawl kha ziang ti vek caan ah ha na phuah tlangpi deuh ṭheu? Ṭhimnak ah lungawi riahsiat ti vek maw lo le, ziang vek caan ah Pathian in lo pe deuh in a thei ṭheu? Jesuh in Nicodemus hnen i thi khui tawk a ra khui tawk a tawp ding na thei lo ti vek. Vanzam sung in pek tawk a um. Motor sung, tlangleng sung in pek tawk a um. Motor ka mawn lai, bike ka mawn lai ti vekin pek tawk a um. Oh. Cun ti Bible ka siar lai rori i um tla ti vek. Cule mi hla ka i siar ka ngai lai i an hla phen ah an hla si cia a si lo rung tla hngal ti vek. Oh. A caan rel theih lo. A duh tik caan caan si mai. A si tak ngai cu. Cucu Pathian in a ṭul a ti caan ah a lo pe i na thinlung ah a um i cuti khan kha na ngan vivo a hmun ram hran a um lem lo. Si. Oh. Curuangah note te tu hlei. Oh. Khui a so ka ret kho. Sak deuh hram si aw. Ṭhimnak ka vek hi. Oh. Ka pai ringring a maw, ball pen thawn. Oh. Cat lawn pai ngeu ngeu ya te le duh dik tan in pek le. Tlar fang hnih thum te, tlar khat te ti vek kha. A rung tla i tin hminsinnak dingah do re mi fa malte ka ngan duh ti i. Oh. Cun thlen ve ten ten ṭingṭang ka la hngal i. Oh. Ka tin vek a si tikah zal i ziang tal pai deuh ringring ṭul. A si tak ngai. Culen lungawi um, hla na phuahmi hi a hla thu in maw ra hmaisa maw, a thluk in ha na hla phuah pawl hi ziangti vekin ha Pathian in a lo pek ah, na phuah thawk dan ka van ti kei cu. A bang aw. A tan sin a thluk kha ti a rat caan a um i, cun a thu khawl khawm cia i thuṭhimnak ah siam te na sak i Bawipa na hman lo cun ti, cule Hakha kan le ti siam a man te na sak i Bawipa i hman mi ti kha maw? Bawipa a hman cun ti kha, kha tla kha a thu rei pin ka pai cia. Bawipa i hman lo cun zianghman ṭhathnemnak nei lo sia ti kha. Khatin ka pai cia rin lo ah a thluk thawn rung suak ti ve. Aw. A si tak ngai cu. Cucu a cang le cu a thluk khal a ra cih, cule a cang le a thu khal ra cih. Si. Si tak ngai. Cule ka theih sual lo le tuiṭum ah tla hin hlafing ziat ha kan camping le crusade zarhkar hnih sungah hin Pathian a lo pek? Tu ka ngan bet thawn 16 si ke cu ti. 16 ti zarhkar hnih sungah ti. Khai a, a va sunglawi ve. A mal deuh lam ka kiang a hlasak thiam ol hla rori hal ka ti ke singkar maw? Thlacam hla hal hla khuisuah ding ve an um ta cun an duh dan dan ah tlanawt sim ni khat i pahnih pathum ti a tlak caan um i maw? A va mak ngai ve. Ziang tik kum i kan tun kha so Hakha la dawt le niang hla tla zan khat ah zan hnih ah 10 ka tuah. Zan hnih ah 10 ka tuah cun ka tuah thlu ve tin ka zir pakhat na la chorus kha ka tuah, ka zir in a rak zir hluah lo i solfa thiam ti cu a zir men sala harmony thawn rak thiam bet lai. Amah te cucu a thluk khal cu cutin zan khat thil thu, zan hnih thil thu a khan kha a dang dang khal kha cutin a thluk khal na tuah cih ngak ke cu. Chimnak ah tu pat ka tuah le love song ve maw? Silo kuku maw? Khami si le khami thlu cun 3/8 tiang tiang seh. Tin keimah te bang hlah seh ka ti cia. Cule cumi sang ka tuahmi kha cu rock deuh seh le ziang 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 si maw? Hard rock deuh in va feh seh. Cumi thlu a si le tin ka ramri ka tuah cia rang. A sang aw in beat bang aw in ka tuah lo ding ka ti. Mi khui vek ding, khui tun ding vek ahcun maw? Khatin a beat kha a hla thu a rung tlami khal kha mi tu ta kha mi beat a si le tin beat dang. Cun mi tu ta kha do, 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 do ka thok si le, ne tak a do lo teng teng in thiam maw? Cun a pathumnak si le danglam deuh, la um tuk dah lem lo, la kan kei thok sin. La. Ka hei thok hrim i. A si tak ngai cu, cucu solfa thawi pehpar aw khal in solfa thawn na ngan cih phah vivo deuh ti nak si maw? Malte ka ngan i, cule hla ka vun tuah ngah in ka record khatin, ta, ka record cingcing, ka record cing, ka sak, ka record cu hlo lo ding an um. Verse pakhat le chorus ti vek vivo kha maw? Hlo lo ding khin ka record vivo. Culen zing pit pahnih pathum ti vek ah tla hla na phuah ti thawm kha kan rak thei i, cucu ziangtin ha um zia, cucu na ih lai ah na hong ṭhang i, Pathian in na ih lai lo ṭhang ziangtin ha. Ka hong ṭhang caan a tlak caan, mi tu ka ti zo bangin, 12 e, zing 1 e ti um lo, a tlak caan i khami thawh paih kha. Pathian in san ṭhen ka thei. Tho paih ke maw ti ve kan khami thawk ta sermon kha ti thotho in pe maw, sermon thu hla khal khami in pek caan thulung ve ve awi ve hong thawh le a dangdang in pe bet la na. Khami ngaihsak lo ka i tha san le thaisun a leiba nei vek khin ti cen cen i um ter. Cucu thil harsa zet Pathian thulun le pumpek awk ṭul zet rak si ual. Thungai thlak a ṭul. Ka in te nu in in i khamen ka ti caan ah khin, sun le nuam te na tuah leh ding aw khaw it lawk aw la na cau tuk kha na bang ka in ti ṭheu i. A caan a um ti theih lo ka ti. Ziang thawn mang le tui ruah rung tak hi. Hngak hi aw la thaisun ah ti ruah kha thaisun ah tak nawn lo ding. Si, si. Kha tak lai Kawl pawl ruah sur lai mui wa ruji khan tiang maw? Kha vek bangin a caan te ti lo le ziang khal ngah thei lo. A si tak ngai cucu, mi tampi tla cu tui Pathian in hla na lo pekmi hi, a lo pekmi hi zinglam pahnih, pathum, pali khuazan tiang vek tla a si ahcun, taimak le Pathian ih innsangnak lo le Pathian ih duhdan a si ti thei lo tla cun mi hrekkhat tla cu in pe lo mei aw ti hman a awl zet men ding sisi cu. Hihi Pathian ih in pek dan a si tikah zan ṭim lai thaw kha a si tikah, aw, ka nung thaw hrekkhat in theih pek mi rak ka tlan len le keimah ka ralring nasa. Aw. Ka sing cing, ka sing cing cing kha kha. Aw. Kha vek caan a si tikah mi rak ka rel ringring le duh aw vek ti aw ter vek. Aw. Pathian ih pawl chuang vek ding min ruat ding ti phan um si. Cun zep theih si si lo. Aw. Rel ringring theih si si lo. Ka ti khan a um ih. Aw. A si tak ngai cu a si hi. Caan cep ther zet karlak ah Pathian in hla a lo pek dan tete tla in ruangah ih ka lungawi zet ih thlirtu mipi khan kan hlawkpi ding ih pakhat tein hla phuahtu ṭha lo le hla ṭha phuah suak ding ih a ṭulmi na ruah dan pahnih khat tein hlawm bet thei hram pei maw? Si ngai hi. Hla ṭha suak dingin ṭul em em mi cu a thu ṭha. Aw. A thu a ṭhat tengteng ṭul dik ve ne thuk zet ne maw? Cu sin a thluk. Aw. A thluk le thu ṭha. Ṭuai aw. Ka a pahnih ṭuai aw tengteng keh le vorh vek in ka ruat. A thupi dan maw? Aw, aw. A thluk, ziangha in ṭhut sut ṭheu a thluk maw, a fang ha thupi ṭhat mawi thupi a bang aw cia. Aw. A fang ṭha tuk kha thluk mawi lo le, aw, a mawi lo. Aw. Cun a fang dau lam tuk kha thluk mawi tuk khal kha. Kaih lo. Cang thei cuang lo ti. Si. Curuangah hla phuah ding cun thuthang ṭha ngai tam le cabu siar, Pathian mi pawl siar, cabu siar tam. A thupi tuk tuk a hla tampi rualpi sermon ih an ṭongmi ta ka hnih khat cun theologian le khiang, aw, cabu ka siarmi John Stott cabu te pawl, cu sin, Rick Warren te pawl maw? Aw. Khiang pawl ṭong le cun John C. Maxwell, leadership kha vek pawl ih, aw, an ṭong ih thupi cuang kha vek pawl khi ka la vivo ṭheu. Aw, curuangah na siarmi, na ngaimi le na hmuhmi kip kha hla ah na tuah, na hmang phah thei vivo. Si. Cun kan Lai ṭong upa maw? Nunau sakhi zan khat thau, aw, riak lang va bang, ziang, ziang, ziang maw? Neuh, neuh khi. Tlar hnih khat ten rawi vivo ka tum. Hla ah kan ṭong kilkhawi phah. Cun kan ṭong upa pawl, aw, kha pawl kha thup ten ka tum ringring. Thlak phah vivo ti. Thlak phah vivo, aw. Aw, sunglawi tuk aw. A si, ka lungawi ngaingai. Hi zat Pathian in hla a lo pek dan thu hla tete tla in ruah ih, thlirtu le hla a phuahtu pawl in kan ṭhathnempi zet ding. Hmailam caan khalah Pathian in nunsaunak lo pe in thu le hla ah thuk sin le kau sinsin in lo hmang hram seh ti kha duhsaknak khal ka lo hlan fawn si. Lungawi tuk, si le, amen. Kan cibai ke aw. Lungawi tuk.